So bhfuil sé déanta agaibh? Tá, yeah. Bhuel, bhí an ceann seo éasca a dhóthain. A thar B, cothrom le C thar D. Breathnaíonn tú ar an taobh clé agus deireann sibh, ní maith liom an B. Táimid ag roinnt ar B, so cad é an col ceathar atá ag roinnt? An méadú. Déanann tú méadú an taobh seo, méadú ar an taobh seo. Cealaíonn an dá rud sin a chéile. Tá A cothrom le BC thar D. Ok? Gach seans go bhfuair sibh sin, páipéar glas. Ok, agus go dtuigeann sibh é? Ok, ar fheabhas. Now, beagáinín níos casta. An sleamhain céanna, A ar B, cothrom le C ar D, faigh D. An rud céanna arís, faigh D anois. Go léir críochnaithe, so bogfaidh mé ar aghaidh? Yeah? Ok. Bhuel, an modh céanna arís. Cuimhnigh go bhfuil na modhanna seo thar a bheith, coitianta. Céim ar chéim ar chéim agus beidh na marcannaí agat. Má tharlaíonn go ndéanann tú botún, faigheann tú marcannaí mar thriail agus a leithéid. Ach ní gá botún a dhéanamh. Tá sé éasca a dhóthain na ceisteanna seo ar a laghad a dhéanamh céim ar chéim. So ní maith liom an D a bheith ar bun. Now tá rogha agam anseo. D'fhéadfainn é a thosú mar é sin agus a rá tá sé sin cothrom le A ar B. Ar a laghad bheadh D ar an taobh clé arís. Ach tá a lán modhanna chun an cheist seo a fhreagairt. Ní maith liom an D ar bun, tá mé chun méadú faoin D. A ar B cothrom le C ar D. Now, tá D ar bun, tá mé chun méadú. Cealaíonn an dá rud sin a chéile, tá DA thar B cothrom le C agam. Bhuel, ar a laghad tá D ar barr. Now, ní maith liom an B ar bun, so tá mé chun fáil réidh leis an B, tá mé chun méadú fán B. So tá DA cothrom le CB. Anois, tá mé méadú fá A, ní maith liom an A, so tá mé chun roinnt ar an A. Agus ar deireadh thiar tá D cothrom le CB thar A. Agus tá a lán modhanna chun an freagra sin a fháil. Fuair duine ar bith an freagra sin? Ok? So tá a lán modhanna eile chun é. D'fhéadfaimis tosú áit ar bith eile. Chomh fada is nach mbrisimid riail matamaitice ar bith, gheobhaimid an freagra céanna. A ar B cothrom le C ar D, abraimis tá mé chun tosú arís, sin a rá, tá sé sin cothrom le A ar B. So tá mé críochnaithe leis sin anois. Tá C ar D cothrom le A ar B. Bhuel, ní maith liom an D, tá mé chun méadú fá D, méadú fá D. Tá C cothrom le D A ar B. Tá D ar an taobh mícheart, tá mé chun é sin a scríobh mar sin. So tá DA thar B cothrom le C. Tá mé chun méadú fá B. So tá DA cothrom le BC. Anois tá mé chun roinnt ar an A. Tá D cothrom le BC thar A. So an freagra céanna. Now, Tá modh eile gur féidir úsáid, glaoitear trasiolrú air. Tá AB, A ar B, cothrom le C ar D. Agus is féidir, tá sé seo foghlamtha agat le tamall, is féidir trasiolrú a dhéanamh. So deireann sibh dá bhrí sin tá AD cothrom le CB. Dá bhrí sin, má tá tú ag lorg D, tá D cothrom le CB thar A. Ach níl i gceist ach, you know, cad, cad tá ag tarlú leis an trasiolrú ná 2 céim níos simplí atá sáite iontu. Smaoinigh ar sin, tá A ar B cothrom le C ar D, agus deireann sibh gur féidir libh an t-iomlán sin a dhéanamh, dá bhrí sin tá AD cothrom le CB. Ach tóg níos moille é. Abraimis nach maith leat an B ar bun, an rud a dhéanfá ná tá A ar B cothrom le BC thar D. So tá A cothrom le BC thar D. Ní maith leat an D ar bun, so méadaíonn tú fá D. So faigheann tú DA cothrom le BC. Nó AD cothrom le CB nó cibé rud. So sin an trasiolrú. Now, ceann níos, beagáinín níos casta anois. Tá A ar B plus C ar D cothrom le E. Faigh A anois i dtéarmaí na cinn eile. So faigh A anois sa chothromóid sin. Níl uaim ar an taobh clé ach A amháin. Ok, ar aghaidh linn. Níl i gceist anseo ach fáil réidh le gach rud eile ar taobh clé. So A ar B. So tosóimid anois. Tá A thar B plus C thar D cothrom le E. Bhuel, ní maith liom an plus anseo. So tá A ar B plus C thar D. Lúide C thar D. Lúide C thar D. So tá A ar B cothrom le E lúide C thar D. Ní maith liom an B. Tá A cothrom le B, E lúide C thar D. Ok, céim i ndiaidh céim mar sin. An ceann deireanach anois, an sleamhain céanna ach D a fháil. Tá A thar B plus C thar D cothrom le E. Faigh D. Ok, críochnóidh mé leis an ceann seo. Just tá D ag teastáil uaibh, so ní maith leat an A ar B, so fág spás, A ar B plus C ar D, cothrom le E. Lúide A ar B, lúide A ar B. Tá C thar D cothrom le E lúide A ar B. Ní maith liom an D ar bun, so tá méadú fá D. So anois tá C cothrom le D uair E lúide A ar B. Ach cad tá anseo anois ina iomlán ach just uimhir nó uimhreoir nó méadóir, méadaitheoir. So ní gá anois ach roinnt ar sin. So is féidir linn é seo a dhéanamh. Roinn ar E lúide A ar B agus déan an rud céanna E lúide A ar B anseo. Cealófar gach rud ansin. So ní gá ansin ach é seo a athscríobh. Tá C thar E lúide A thar B cothrom le D agus má theastaíonn uaim an D a bheith ar an taobh clé, just athscríobhtar arís é cothrom le C ar E lúide A ar B. Ok? So is féidir leat dul timpeall arís agus arís agus arís eile. Agus i gceann 5 nóiméad nó mar sin tiocfaimid ar ais ar seo agus taispeánfaimid conas is féidir iad sin a úsáid sna foirmlí ar na ceisteanna eile ar an gcúrsa. Ach tógfaimid sos anois agus bogfaimid ar aghaidh ar chuid eile den chúrsa nuair a chuirtear, nuair a thugtar foirmle duit agus níl i gceist agaibhse ach luach san a chur isteach sna foirmlí. So, luach slán agus feidhmeanna a fháil. Tugtar feidhmeanna daoibh ar an gcúrsa agus iarrtar oraibh luachanna a chur isteach do na hathróga a tugtar daoibh. So cuir i gcás anseo, P cearnaithe plus 4Q ar 2 isteach i Q plus 1 agus tugtar go bhfuil P cothrom le 1 agus Q cothrom le 2. Now tá córas ann, i mBéarla glaoitear BIMDAS air, agus tá ort na lúibíní agus na séanta a dhéanamh roimh an méadú agus an dealú, roimh an suimiú agus an méadú agus an roinnt, roimh an suimiú agus an dealú. So an rud a déantar anseo ná, caithfidh tú díriú anseo má tá P cearnaithe plus 4Q ar 2 i gcumhacht Q plus 1, an rud atá i gceist anseo ná caithfidh tú rud a dhéanamh idir na lúibíní i dtosach. Ok? So just iarraim oraibh an cheist sin a dhéanamh céim ar chéim. Tá P cearnaithe plus 4Q ar 2 2 isteach i Q plus 1 le déanamh áit a bhfuil áit a bhfuil P cothrom le 1, tá luach P cothrom le 1 agus tá luach Q cothrom le 2. So déan an sleamhain sin a shlánú. So níl i gceist ach breathnú ar, an rud a dhéanaimse ná cuirim saghas clár speisialta ar taobh an láimhe clé agus deirim tá P cothrom le 1 agus tá Q cothrom le 2. Agus ansin bím beagáinín, you know, mall ag déanamh seo ach cúramach, ok tá P agus i gcónaí breathnaím ar ais tá P cothrom le 1 so sin 1 cearnaithe plus fairim anseo ar an tábla tá. 4Q, sin 4 fá 2, thar 2 uair Q, Q 2 plus 1. Ansin tosaím anois, tá an athscríobh déanta ó thaobh na huimhreacha de agus tá mé chun é seo a dhéanamh. Bhuel, tá orm an lúibín seo agus an cearn a dhéanamh. So ar barr tá 1 plus 8, ar bun, caithfimid an rud a dhéanamh idir lúibíní i dtosach. Sin 2 uair 3. Ní féidir liom 2 fá 2, 4 a rá plus 1 sin 5 mar déantar an rud idir lúibíní i dtosach. So sin an 3, 2 fá 3. So sin 9 thar 6 nó 1.5. Ok? Now. Agus tá a lán ceisteanna mar sin le déanamh agus beidh, cinnte, ar an páipéar, beidh slinn mar sin A cearnaithe plus B plus C thar 2 isteach i B lúide C agus tugtar na fíricí seo duit go bhfuil A cothrom le 1, B cothrom le 3 agus C cothrom le 5. Now ní gá ach bheith cúramach. So arís, cuir mar in áit cúramach iad agus ansin déan an athscríobh go mall. Tá A, oh yeah, A, tá A cearnaithe, cothrom le 1 cearnaithe, tá an B, yeah, sin 3, tá an C, yeah, sin 5, ar 2 uair B, sin 3, lúide 5, agus ansin déan an rud faoi lúb, idir lúibíní i dtosach. So, sin mar a déantar na ceisteanna uilig. So, 1 plus 3 plus 5 thar 3 lúide 5, sin lúide 2, 2 uair lúide 2, sin lúide 4, so sin 9 ar 9 ar lúide 4, sin lúide 2.25 nó rud éigin. Ok? Now tá áiteanna eile ar an gcúrsa, an fáth go bhfuil muid ag déanamh cothromóidí agus éachothromóidí mar, mar cheist, mar go dtagann sé suas sa chéad chuid den pháipéar, dhá pháipéar, agus arís gach áit eile really. Tá, tá sé, is gnách a bheith, tagann sé suas, tá sé go hiondúil. Seo ceist, tá feidhm X, luach feidhm X nó Y, seo mar a bheifeá ag déanamh cúrsaí maidir le grafannaí, agus deirtear go bhfuil sé sin cothrom le X cearnaithe lúide 2X lúide 8. Agus arís tá ort uimhreacha a chur isteach. So ó X cothrom le minus lúide 5 go dtí 5. So nuair atá X cothrom le lúide 3, cad é luach na feidhme? Nuair atá X cothrom le 2 plus 2, cad é luach na feidhme? So déan sin. 2 uair lúide 3 minus 8 agus arís anseo 2 uair 2 lúide lúide 8. So déan an dá cheann sin agus faigh na freagraí ansin, cad é luach y ag na pointí sin, ag na pointí áirithe sin nuair atá x cothrom le lúide 3 agus nuair atá x cothrom le 2. Now nuair atá x cothrom le lúide 3, lúide 3 cearnaithe, lúide 2 uair lúide 3, lúide 8, sin lúide 3 cearnaithe sin 9, lúide fá lúide sin sin plus 6, lúide 8, so sin 7, go bhfios dom anyway, agus arís nuair atá x cothrom le 2, 2 cearnaithe, lúide 2 uair 2, lúide 8, sin 4, lúide 4, lúide 8, sin lúide 8. So sin na pointí is féidir iad a fháil ansin nuair atá x cothrom le 2, nuair atá x cothrom le lúide 3, tá na figiúirí sin agaibh sna nótaí agus is féidir libh breathnú orthu. So tá an modh sin chun uimhreacha a chur isteach i sleamhain cearnach nó ciúbach nó línteach nó rud ar bith ar an gcúrsa tríd is tríd. Now cuir i gcás, cuirtear ceist bhfuil an pointe 6 i 16 ar an bhfeidhm tá y cothrom le feidhm x cothrom le x cearnaithe lúide 2x lúide 8. So bhfuil an pointe sin 6 i 16 agus cuimhnigh i gcónaí, pointe ar bith, comhordanáidí ar bith, bíonn dhá rud i gceist, an x i dtosach agus sin an y. So fiafraigh go bhfuil y ansin 16 cothrom le sin nuair atá x cothrom le 6. So cuir isteach an foirmle ansin agus cinntigh nó an bhfuil nó nach bhfuil, fiafraigh an bhfuil nó nach bhfuil fx cothrom le 16 don áit sin, don phointe sin. So bhfuil sé fíor? Bhuel, breathnóimid, measaim go bhfuil. X cearnaithe lúide 2X lúide 8. Agus tá mé ag fiafraí faoin pointe seo 6 16. So sin an X agus comhordanáid an X ais agus an Y. So fx, nó focal eile ar sin ná Y. Now, bhfuil 16 cothrom le X, 6 cearnaithe lúide 2 uair 6 lúide 8. Bhuel 6 cearnaithe sin 36, 2 uair 6 sin 12, lúide 8. Bhuel sin 20, bhuel an t-iomlán ansin ná 16 measaim, 24 agus ansin an 16. So tá 16 cothrom le 16. So tá an pointe sin 6 16 ar an ngraf sin. Now, uaireanta eile bíonn sleamhain cearnach nó préamh cearnach i gceist. Tá an foirmle sin ar eolas agaibh le tamall fada, an minus b plus nó minus. Tá sé sin ar eolas agus uaireanta bíonn ort figiúirí a chur isteach. So sa chás seo tá x cearnaithe plus 6x plus t á lorg againn. Agus, cuir i gcás, don chothromóid ghinearálta cuirtear isteach na foirmlí seo, don chothromóid chearnach is mar seo a leanas a déantar é. Abraimis go bhfuil A cothrom le, an chothromóid ghinearálta ná AX cearnaithe plus BX plus C, agus sa chás seo tá againn, tá fhios againn go bhfuil A cothrom le 1, Tá B cothrom le 6 agus luach deimhneach dearfach air agus tá C cothrom le T. Now, cuirtear ceist ort é sin a fhreagairt agus cad é luach T agus tugtar nod duit. Deirtear go bhfuil an dá phréamh ionann le chéile. Tá dá phréamh ionann le chéile. Now, beidh sé seo á déanamh againn ar chúrsa eile nó ar ábhar eile. Ach cuir i gcás, féach ar an sleamhain cearnach, tá sé seo feicthe agaibh le tamall is dócha, sleamhain cearnach a théann mar seo. Nach bhfuil sé sin feicthe agaibh? Agus cinn a théann mar seo. Right? Now, muna bhfuil ach fréamh amháin ag sleamhain cearnach, cad tá ag tarlú? An rud atá ag tarlú ná gur teaghlaigh é an x-ais don sleamhain cearnach sin. Mar tá dhá phréamh ag an ceann gorm anseo agus dhá cheann ag an ceann dearg ach níl ceann amháin ach ag ceann amháin ag an ceann glas. An dtuigeann sibh? So muna bhfuil ach ceann amháin, Níl aon plus nó minus, plus nó minus, mar níl aon, níl an dara rogha. So tá an chuid seo den rud, an, má théann sibh ar ais ar an fhoirmle, tá sé ansin áit eicínt, B cearnaithe minus 4AC, so B cearnaithe lúide 4AC agus tá sé sin cothrom le 0. Bhuel, má tá, tá B cearnaithe, seo an cheist, B cearnaithe, B cearnaithe lúide 4AC cothrom le 0. Now féach an bord, tábla a bhí againn, tá A cothrom le 1, tá B cothrom le 6 agus tá C cothrom le T. Bhuel, más fíor san, tá B cearnaithe, 6 cearnaithe, lúide 4 uair A fá C cothrom le 0. Tá 36 lúide 4T cothrom le 0. Ní maith liom an 4T a bheith diúltach, so tá 36 lúide 4T plus 4T cothrom le 4T. Tá 36 cothrom le 4T. Ní maith liom an 4. Tá T cothrom lena 9. Ok? So, tá na mílte ceisteanna mar sin tríd is tríd ar an gcúrsa agus beidh roinnt mhaith díobh ar na páipéirí. Agus tá an t-eolas agus an cumas agaibh iad sin go léir a dhéanamh agus marcanna iomlána a fháil. Now seo córas eile, ná tá x cearnaithe plus 6x plus t cothrom le 0, agus seo modh difriúil, ní gá an dá mhodh a úsáid, ach má tá an sleamhain cearnach agus muna bhfuil ach pointe casaidh amháin aige agus é ar an x-ais mar teaghlaí, is sleamhain cearnach é sin. Agus más sleamhain cearnach é sin, caithfear go bhfuil x plus 3 fá x plus 3 i gceist, a leathann sé x cearnaithe plus 6x plus 9. Sin an sleamhain cearnach. Mar is gá go mbeadh an dá suim ag suimiú go dtí na sé, agus má tá siad cothrom, bhuel tá 3 agus 3 fá méadú cothrom lena 9, so sin modh eile chun é a fháil. Ok? Ní gá an dá mhodh a bheith agat. Now, seo an fáth go bhfuil an cuma sin á múineadh daoibh ar an gcúrsa sa tionscadal mata. I dtreo is gur féidir libh sleamhain ar bith a athchóiriú. Now, tugann siad foirmlí daoibh sna leabhráin sin maidir le ciorcail agus sféaranna agus gach rud mar sin. Ach ní thugann siad daoibh ach slí amháin chun an chothromóid sin a scríobh nó a láimhseáil. So sa chás seo, sa chuid seo den chúrsa, táimid chun breathnú anois ar conas cothromóidí a athchóiriú i dtreo is go mbeadh siad níos éasca dúinne an ceist a fhreagairt. So, slinn a athchóiriú. Nuair atá C cothrom le seo, faigh B. Tá sé casta a dhóthain, tá C cothrom le 8A lúide 5B ar 2D. Agus sé an athróg atá uait ina bhfuil suim agatsa ná an B. So tá ort an rud céanna arís, casadh timpeall agus just fáil réidh le chuile rud eile agus just an B a fháil. So déanfaidh mise é sin agus is féidir libh breathnú orm agus cuidiú liom go mall agus mé a dhéanamh i dtreo is nach ndéanfaidh mé aon saghas botún agus muna chaillim, i dtreo is nach gcaillfinn aon marcannaí. So tá C cothrom le 8A lúide 5B ar 2D. Tá spéis agamsa i B. Ok. Well má tá, ní maith liom an D. So tá mé chun méadú fá 2D mar thosach. Dá bhrí sin tá 2DC cothrom le 8A lúide 5B. Well is maith liom é sin. Now ní maith liom an lúide 5B, so ba bhreá liom dá mbeadh plus 5B agam ansin. Agus plus 5B agam ansin. Anois tá 2DC plus 5B cothrom le 8A. Now, níl mé ró-thógtha leis an 2DC anseo, ach is suimiú atá i gceist, so ní gá dom ach dealú. So 2DC, lúide 2DC, plus 5B, cothrom le 8A, agus toisc gur dhealaigh mé 2DC, tá mé chun 2DC a dhealú anseo chomh maith. Anois tá 5B cothrom le 8A lúide 2DC. Ní maith liom an 5. Bhuel, níl i gceist ach méadú, so ní gá dom ach roinnt. Tá B cothrom le 8A lúide 2DC ar 5. So níl ann ach like, ar nós Sudoku. Roghnaíonn tú uimhir amháin agus ansin is féidir leat obair a dhéanamh ar uimhir eile agus uimhir eile agus uimhir eile, nó jigsaw nó rud ar bith mar sin. Now, seo ceist dó, b'fhéidir, a dhíreoidh ar cad é an fiúntas atá le seo. Cuir i gcás, tá tú ag déanamh ceist ar an sféar agus deirtear go bhfuil V, toirt an sféir, cothrom le 4 ar 3 pi r ciúbaithe. Now, anois is arís, b'fhéidir bliain as gach 30 bliain, cuireann siad ceist ort faoin sféar agus cuirtear sa riocht sin an cheist. Tugann siad an ga daoibh agus deireann siad faigh an toirt. Ach tá sé i bhfad níos gnáthaí go ndéarfaidís tá toirt sféir cothrom le méid áirithe, faigh an ga. So tá oraibhse anois an chothromóid sin a athchóiriú i dtreo is go mbeadh R ar taobh na láimhe clé toisc go bhfuil V tugtha agaibh. So ar aghaidh libh agus déan é sin. Déan an chothromóid sin a athchóiriú. Ok, déanfaimid an cheist sin. V cothrom le 4 ar 3 pi r ciúbaithe agus tá suim againne in R, san R, sa ga. Ok, ní maith liom an go bhfuil an R ar an taobh mícheart, so tá mé chun é sin a dhéanamh. 4 ar 3 pi r ciúbaithe cothrom le V. Níl sa 3 ach roinnt, so tá mé chun méadú. So tá 4 pi r cearnaithe, r ciúbaithe cothrom le 3 V. Now níl sa 4 ach méadú, agus níl i pi ach uimhir ar nós 3 ponc rud éigin. So níl sa dá rud sin ach méadú, 4 pi. So is féidir liom roinnt ar 4 pi anseo agus roinnt arís ar 4 pi. Nó d'fhéadfainn tosú roinn ar 4 agus ansin roinn ar pi níos deireanaí. So, anois tá r ciúbaithe agam cothrom le 3v ar 4 pi. Ach cad tá uaim anseo? R. Agus cad é an, cad é an oscailteoir de rud, ar, don, don ciúb? Cad é an gléas? An préimh chiúbach, nach ea? So, cuirtear préimh 3 anseo agus préimh 3 ansiúd. Mar táimid cinnte go n-osclaíonn an agus go slánaíonn an rud sin a chéile, so tá R cothrom le tríú préimh 3V ar 4 pi, ar 4 pi. So sa, sa scrúdú, tugtar duit, tugtar luach duit do V, tá V cothrom le 10,000 méadar ciúbach nó rud éigin, sin figiúr ar an áireamhán, 3 uimhir eile, 4 uimhir eile, pi uimhir eile, an tríú fréamh, tá R faighte agat. Ok? Agus ní raibh aon rud olc ansin, tá sé achrannach a dhóthain ach just sé an t-aon chúis gur úsáid tú é ná chun fáil réidh leis. Agus oibríonn sé sin do foirmle ar bith. Cuir i gcás má tá imlíne ciorcail, imlíne, abraimis, perimeter cothrom le 2 pi r, Glaoitear air sa foirmlí ansin. Is féidir leat teacht ar R ach roinnt ar 2 pi. So tá gach foirmle ar fáil sa leabhar sin ach athchóiriú anseo is ansiúd a dhéanamh orthu. So le críochnú ar sleamhain atá ar na cothromóidí. An cheist deireanach anseo a faigheann sibh ná sleamhain a fhorbairt agus a shimpliú. So Tá mé chun anois simpliú a dhéanamh agus forbairt a dhéanamh ar na sleamhain a thugtar dúinn. Now féach anseo, 2P cearnaithe plus 3 lúide 3 uair P isteach go P lúide 2 plus P i gcumhacht P lúide 6. Now just ceist amháin i dtosach báire. Ní ionann X agus X cearnaithe. Is rudaí difriúla é sin agus X ciúbaithe. Ní féidir iad sin a shuimiú. Cuir i gcás dá mbeadh X mar fad rud éigin, bheadh sé, bheadh, bheadh an tomhas i méadar. Dá mbeadh X cearnaithe i gceist, bheadh achar talún i gceist, b'fhéidir, fad fá leithead, agus beidh méadar cearnaithe i gceist. Agus dá mbeadh X ciúbaithe i gceist, bheadh méadar ciúbaithe i gceist, bheadh toirt, toirt an seomra seo nó toirt an amharclann seo. So ní féidir an, na trí cinn sin a shuimiú le chéile. So tá mé chun na rud sin a chur le chéile. 2 P cearnaithe plus 3 lúide 3 uair P, P lúide 2, plus P, P lúide 6. So ar aghaidh libh, déanaigí sin a mhéadú isteach agus nuair atá sibh go léir scríte amach agaibh, is féidir linn sin iad a bhailiú le chéile agus iad a athchóiriú. Ok, bailímid le chéile iad. 2 isteach ansin, sin 2 P cearnaithe plus 2 uair 3, sin 6. Bí cúramach le seo mar is féidir botún a dhéanamh agus cailltear marcanna beag agus tá an marc is féidir, is fearr is féidir leat a fháil ag teastáil uait. So nuair a mhéadaíonn tú fá lúide, téann an lúide isteach. So sin lúide 3P cearnaithe agus lúide fá lúide sin plus, so sin 6P. P cearnaithe lúide 6P. Agus iad sin scríte amach agaibh, is féidir libh na téarmaí a bhailiú le chéile. Tá téarmaí sin i P cearnaithe, so tá 2P cearnaithe agat, tá lúide 3P cearnaithe agat agus P cearnaithe. Maidir le téarmaí P, tá 6P lúide 6P agat agus tá an 6 arís chomh maith. So, 2 lúide 3 plus 1, sin 3 lúide 3, bhuel níl mórán i gceist ansin, níl 0P cearnaithe. 0P plus 6. So bhí sé sin simplithe ag an deireadh. Agus tá cothromóidí eile atá níos casta ach níl i gceist ach just fan réidh leo agus iad a mhéadú amach. Déanfaidh mé ceann díobh anseo just cuir i gcás tá just x plus 2 fá x cearnaithe lúide x plus 1 plus 2 lúide x x cearnaithe plus x plus 1 lúide 2x x plus 1. Now, níl sin ach just triail foighneach really. Tá sé leadránach a dhóthain é sin go léir a dhéanamh. Just x isteach insa x ciúbaithe, lúide x cearnaithe, plus x, agus sin méadú an t-iomlán arís fá 2. Sin 2x cearnaithe, lúide 2x, plus 2, agus sin an chéad chuid. Arís, 2x cearnaithe plus 2x plus 2, méadú fá lúide x, lúide x ciúbaithe, lúide x cearnaithe, lúide x, sin an dara cuid, agus an tríú téarma, lúide 2x cearnaithe, lúide 2x. Agus bailítear na téarmaí go léir uilig le chéile, na x ciúbaithe, na x cearnaithe agus gach rud, agus tá an freagra ansin daoibh ar an chéad leathanach eile. Now, seo ceist beagáinín níos casta. X plus 1 ar 6 lúide 2x ar 5, tá sé sin cothrom le lúide 1. Conas a dhéanfá é sin? Bhuel arís, tá na modhanna go léir ar eolas agaibh agus d'úsáideamar an t-iomlán ar maidin. So, ní gá dúinn ach breathnú ar an rud atá ar bun anseo agus méadú faoin rud sin. Ní maith liom an 6, so b'fhéidir go bhfuil mé chun an t-iomlán a mhéadú fá 6, is féidir liom é sin a dhéanamh. So 6 uaire seo, lúide 6 uaire seo, now caithfidh tú bheith cúramach, cothrom le 6 uaire seo, agus cealóidh tú an ceann sin. Ní maith liom an 5 ansin, so 5 uaire arís. Fá 5, fá 5. So sin 5 uaire x plus 1 lúide 6 uaire 2x cothrom le lúide 30. Now, gach seans go bhfuil modh difriúil agaibh chun é sin a dhéanamh, go roghnaíonn sibh modh eile, agus tá an dá mhodh i gceart. X plus 1 ar 6 lúide 2x ar 5 cosúil le minus 1. Is dócha gur an rud a dhéanfaidh sibh ná gur mhéadaigh tú faoin iolróir ag an bun. So 6 agus 5, b'fhéidir 30, tá mé chun gach rud a mhéadú fá 30. Nó b'fhéidir go ndearna sibh rud mar seo, nó breathnóidh mé air sin chomh maith. B'fhéidir go ndearna sibh 5 uaire x plus 1 lúide 6 uaire 2x ar 6 fá 5, cothrom le lúide 1. Ansin, ní thaitneodh an rud sin libh, so do mhéadófá fá 6 uaire 5 agus do mhéadófá fá 6 uaire 5 anseo. Ach sin go díreach atá déanta againn ansin. An rud céanna, rud ceannann céanna. So tá 5x plus 5 lúide 12x cothrom le lúide 30. Agus ansin as sin ar aghaidh linn. Lúide 7x, ag bailiú na téarmaí sin le chéile, Glacann 5 tras, bhuel, plus 5, codann le lúide 30. Ní maith liom an 5, tá mé chun é a thabhairt ar an taobh eile. Lúide 5, lúide 5. Is gnách dúinn gan é sin a dhéanamh. Is gnách dúinn an 5 a ghlacadh go dtí an taobh eile agus an comhar a athrú. Ach an rud atá a dhéanamh agamsa ná an lúide 5 a chur isteach, so tarlaíonn an rud céanna. So lúide 7x codann le lúide 35. Tá mé chun méadú faoi an lúide, so tá 7x cothrom le 35. Ní maith liom an 7, is iolróir atá i gceist, roinn ar 7, so tá x cothrom le 5. So tá na modhanna sin ar eolas agus an-taithí agaibh orthu. Agus eh, dúradh liom eh, sa bhaile bheith thar a bheith cúramach faoi gan dul thar am. So measaim anois gur chóir daoibh eh, sos a ghlacadh, ok? Agus gach seans más féidir, eh, b'fhéidir go dtiocfaimid ar ais ag 20 tar éis chun tosú arís, bhfuil sin ceart go leor? Go raibh míle maith agaibh.